السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Para hadirin sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Buat langkah yang pertama, mari keuh lé geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah ma'a salam sabe-sabe geutanyoe kirimkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, kepada tabi', tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta kepada ulama yang muktabar. Tanpa geutanyoe rasa nyang bahwa lé geutanyoe ka troh bak penghujung buleuen Syakban. Dalam artian lé geutanyoe hana treb lé akan menghadapi buleuen nyang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu buleuen suci Ramadan. Di dalam buleuen Ramadan, terdapat kelebihan yang sangat luar biasa yang hana neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelebihan tersebut terkhusus hanya Allah neubri di dalam buleuen puasa. Di antara kelebihan yang lain, yang bahwa di dalam buleuen Ramadan terdapat satu malam yang geukheun dengan malam Lailatul Qadar. Kemudian, sigohlom lé geutanyoe menghadapi buleuen Ramadan, teuntée lé geutanyoe harus mempersiapkan diri untuk menghadapi buleuen suci Ramadan. Teuh lé geutanyoe persiapan diri. Yang pertama, lé geutanyoe bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Mengenai tentang permasalahan taubat, lé geutanyoe teuntée na tapeubuet keusalahan. Lé geutanyoe teuntée na tapeubuet desya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila desya yang geutanyoe kerjakan menyangkut dengan Allah, maka geutanyoe bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila desya yang geutanyoe kerjakan menyangkut dengan sesama manusia, maka lé geutanyoe lakée meuáh bak sesama manusia. Kemudian mengenai taubat, lé geutanyoe teuntée ada keusalahan. Salah saboh keusalahan yang sangat luar biasa yang le teujadi, yaitu teuntang peumasalahan seumbahyang. Lé geutanyoe kadang-kadang barokon han tatem seumbahyang. Kadang-kadang lé barokon lé geutanyoe han tatem meununtut ileumé agama Allah. Kadang-kadang lé geutanyoe barokon tameuudeb, yaitu dalam udeb peujudian. Dalam artian lé geutanyoe beurlumuran deungon desya nyang menyebabkan lé geutanyoe até teuh maté seuhingga lé geutanyoe hana yo lé keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Desya nyang ka lheueh geutanyoe keureujakan, seumbahyang nyang ka geutanyoe tinggalkan. Yoh masa tameuudeb lam donya lé geutanyoe 50, 60 thon. Seumbahyang lé geutanyoe hana peureunah tajalankan. Judi sabe-sabe geutanyoe keureujakan. Ibadah lé geutanyoe han tatem peubuet sama seukali keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seumbahyang nyang geutanyoe tinggal, maka lé geutanyoe wajéb untuk mengqadhakan seumbahyang nyang ka tinggai tersebut. Mengenai teuntang seumbahyang, peureulée lé geutanyoe nyang namanya ileumé. Ileumé teuntang peumasalahan seumbahyang. Bila lé geutanyoe hana meungeurti teuntang ileumé seumbahyang, maka hana sah seumbahyang geutanyoe. Nyang keujeuet pondasi peurtama lé geutanyoe barô sah tapeubuet ibadah seumbahyang keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala beuna ileumé. Ileumé nyang peurtama teuntang peumasalahan thaharah. Ka tateuoh lé geutanyoe peubedaan teuh ié nyang mutlak, teuh ié nyang makruh, teuh ié nyang meunajis, seuhingga lé geutanyoe meungeurti ileumé thaharah. Keumudian meulangkah lom ukeue meungeunai teuntang peumasalahan ileumèe cara beuruduk. Toh-toh lé geutanyoe rukon uduk. Sehingga watèe dikala ka sempurna uduk lé geutanyoe, neuteurimong ibadah lé Allah Subhanahu wa Taala. Bila uduk geutanyoe hana sempurna, hana nyang tapeubuet lé geutanyoe nyang neuyue peurintah lé Allah Subhanahu wa Taala, kon nyang neuyue lé Allah Taala lé geutanyoe tabeuruduk, maka hana sah seumbahyang. Keumudian mengenai ileumèe seumbahyang, lé geutanyoe juga harus mengerti padum boh na rukon seumbahyang. Toh-toh nyang wajéb dalam seumbahyang, toh-toh nyang meukruh lam seumbahyang, toh-toh nyang hareuem lam seumbahyang. Toh-toh lé geutanyoe seubab nyang seuhingga bila tapeubuet peukara teuseubut hana sah seumbahyang. Toh nyang dapat membatalkan seumbahyang, nyan dilèe lé geutanyoe beumeungerti. Nyang keujeuet lé geutanyoe pakon hana peurubahan 'oh lheueh taseumbahyang. Padahai neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Qur'an, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bahwa sesungguhnya seumbahyang dapat meunegah nyang seumbahyang akan peukara keuji dan peukara mungkar. Jinoe lé geutanyoe 'oh lheueh taseumbahyang mantong buet sot. 'Oh lheueh taseumbahyang kheun keu gob lé geutanyoe pih hana kureueng. 'Oh lheueh taseumbahyang lé geutanyoe meungupat pih nyan buet. 'Oh lheueh seumbahyang lé geutanyoe meujudi nyan hobi. Peue tanda? Sama deungon tanda nyang bahwa seumbahyang geutanyoe gohlom neuteurimong lé Allah. Peue efek han teurimong seumbahyang? Karena lé geutanyoe hana meungerti teuntang peumasalahan ileumèe nyang meunyangkot deungon seumbahyang. Nyang keujeuet lé geutanyoe peureulèe meununtut ileumèe agama Allah Subhanahu wa Taala. Mengenai meununtut ileumèe agama Allah Taala, nyan lé geutanyoe beurtahap-tahap. Contoh teuntang peumasalahan ileumèe fiqah. Lé geutanyoe peureulèe tahap peurtama. Toh tahap peurtama lé geutanyoe ileumèe taharah. Meunan cit bak teuntang peumasalahan ileumèe tauhid. Meunan cit lé geutanyoe bak teuntang meumpelajari ileumèe tasawuf. Hanjeuet langsong talompat nyang tinggi, kiban cit bak phon ilèe meurunoe-meurunoe bacut-bacut, bacut-bacut. Sehingga lé geutanyoe meungerti ileumèe nyang geutanyoe pelajari. Maka wajéb lé geutanyoe untuk meununtut ileumèe agama Allah Taala. Peue tujuan? Karena supaya lé geutanyoe nyak bahagia teuudép dunia dan akhirat. Deungon na ileumèe lé geutanyoe tatu'oh cara meuudép. Deungon na ileumèe lé geutanyoe tatu'oh cara mita raseuki. Deungon na ileumèe lé geutanyoe tatu'oh cara beuribadah keupada Allah Taala. Deungon na ileumèe lé geutanyoe taturi toh buet nyang neularang lé Allah Taala sehingga lé geutanyoe hana takeureujakan. Maka, keuhidupan nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Taala, kadang-kadang beureukat lé geutanyoe tamaksiet keupada Allah, han tatem ibadah, han tatem meununtut ileumèe agama Allah Taala, han tatem seumbahyang, nyan ata nyang ka beurlalu beurtaubat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Keumudian mempersiapkan diri lé geutanyoe untuk menyambut bulan suci Ramadan, yaitu mempereratkan tali silaturahim. Kadang lé geutanyoe na beungèh deungon sanak syedara, hana paih adoe ngon aduen, hana paih ma ngon aneuk, hana paih cupo pulan deungon cupo pulan, hana paih ureueng lingka deungon ureueng lingka. Maka heundak jih lé geutanyoe bila na teujadi keusalahan nyang fatal teuseubut, untuk lé geutanyoe meuhadapi bulan suci Ramadan, heundak jih lé geutanyoe saléng beurmaaf-maafan. Hadirin kaum muslimin sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Tersebut dalam sebuah hadis yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa yang berpuasa karena iman dan mengharap pahala, maka diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. "Man shama Ramadana," sibarang kasoe nyang berpuasa bulan Ramadan, imanan, karena iman, wahtisaban, karena berharap pahala daripada Allah Subhanahu wa Taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, neupeuamphon dosa lé Allah Subhanahu wa Taala, dosa nyang telah lalu. Han meurumpok keuleubihan teuseubut bila lé geutanyoe tapuasa kon meulalui jalan ileumèe agama Allah. Han tarumpok keuleubihan nyang na dalam buleuen puasa bila lé geutanyoe berpuasa bukanlah didasari oleh yang namanya ilmu. Nyang keujeuet lé geutanyoe barô mangat tapuasa, barô meurumpok keuleubihan-keuleubihan nyang teusimpan di dalam buleuen puasa, beuna didasari oleh nyang namanya ilmu. Nyang peurtama lé geutanyoe toh peukara nyang dapat membatalkan pahala puasa beutaturi. Keumudian toh peukara nyang dapat membatalkan puasa lé geutanyoe beutaturi. Sehingga lé geutanyoe watée dikala taberpuasa merasa aman, tentram, pakon? Karena na didasari oleh nyang namanya ilmu. Maka dalam hal berpuasa, lé geutanyoe harus mengikuti ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue tujuan? Supaya puasa geutanyoe nyak na, kemudian nyak neuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam bulan puasa terdapat kelebihan yang sangat luar biasa. Salah saboh kelebihan bulan puasa, 10 nyang peurtama 1, 2 hingga 10. Nyan geukheun 10 nyang peurtama maghfirah, rahmah. Kiban makna rahmah? Makna rahmah yaitu gaséh sayang Allah Ta'ala keu geutanyoe. Sama dengan 10 peurtama Allah Ta'ala neutilék geutanyoe deungon tilikan rahmah. Makna rahmah gaséh sayang. Watée dikala Allah Ta'ala ka neugaséh, ka neusayang geutanyoe, teuntée peue mantong nyang geutanyoe inginkan, nyang geutanyoe lakée, neuteurimong lé Allah. Nyang keudua, 10 nyang peurteungahan geukheun deungon maghfirah. Makna maghfirah yaitu ampunan daripada Allah. Watée dikala geutanyoe ka meurumpok rahmah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka meurumpok gaséh sayang daripada Allah Ta'ala, keumudian lé geutanyoe meurumpok juga keuampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keumudian 10 nyang keuterakhir, watée dikala ka meurumpok ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lé Allah Ta'ala neupeumeurdeka geutanyoe daripada apui nuraka. Dalam hal demikian nyoe saling bersangkutan. Kiban makna bersangkutan? Han meurumpok itqu minan nar bila seandai jih maghfirah Allah Ta'ala han meurumpok. Han meurumpok maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala bila seandai jih rahmah Allah Ta'ala han meurumpok. Nyang keujeuet pondasi peurtama barô meurumpok lé geutanyoe itqu minan nar, dalam artian neupeumeurdeka lé Allah Ta'ala geutanyoe banmandum daripada apui nuraka, beumeurumpok lé nyang namanya maghfirah. Makna maghfirah, ampunan daripada Allah. Barô meurumpok ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bak 10 nyang peurtama beutarumpok lé geutanyoe rahmah daripada Allah Ta'ala. Nyang keujeuet saling berikatan lhée boh nyan. Peurtama rahmah, keudua maghfirah, keulhée itqu minan nar. Han meurumpok itqu minan nar bila seandai jih maghfirah Allah Ta'ala han meurumpok. Han meurumpok maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala bila seandainya rahmah Allah Ta'ala han meurumpok. Makanya, beumeurumpok dilée rahmah daripada Allah Ta'ala, kemudian meurumpok maghfirah daripada Allah Ta'ala, nyang keuterakhir meurumpok lé geutanyoe itqu minan nar, dalam artian neupeumeurdeka keu geutanyoe banmandum daripada apui nuraka. Hadirin kaum muslimin sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Maka hendak jih lé geutanyoe dalam buleuen puasa nyoe, mari kheueh lé geutanyoe meningkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe beurokon lé geutanyoe kadang-kadang beu-o taibadah, seumayang han teupat watée, maka hendak jih lé geutanyoe watée dikala ka troh buleuen Ramadhan, seumayang lé geutanyoe beu seucara jamaah. Meunyoe beurokon lé geutanyoe beu-o taibadah, tabeuet Al-Qur'an lé geutanyoe, beu-o taseumayang sunat, maka hendak jih lé geutanyoe memperbanyakkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam buleuen suci Ramadhan, sehingga lé geutanyoe mendapatkan rahmat, maghfirah, dan itqu minan nar. Kemudian lé geutanyoe beuneubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala kebahagiaan udeb geutanyoe dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.